Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miɗo salmina on, onon e innde mooɗon, e yettoore mooɗon, nokkal ka wonirɗon. Haray min kadi miɗo e jam, min e ɓeynguure an nden, miɗo lanndoo si tawii hiɗon e jam ka wonɗon. Donc, haray kiikiiɗe ɗoo kadi en hewtii ɗoo, wano woowiri non, ka mojobere meɗen, Vivre dans le bonheur, zéro stress, aimons-nous vivants. Aimons-nous vivants. Hiɗon anndi mojobere meɗen ko ɗum ɗoo. Mo kala wona happy ka woniri. Si tawi woni ɗon nande lan, essayez de lancer les cœurs et vous partagez la vidéo avant tout. Essayez de partager la vidéo au maximum. Je dis bien au maximum. Parce que hannde ko nde yewtude fii mum kon, c'est un sujet tellement important que mo kala e meɗen no hatonƴini, mo kala e meɗen hino hatonƴini e anndugol o thème ɗoo hannde ka ɓeynguure muɗum. Jelo Umar, assalamu alaikum. Kono way Rama Balde, wa alaikum salam. Fanta Fanta, Banta Fanta, merci beaucoup d'avoir partagé la vidéo. Essayez de partager la vidéo au maximum. Parce qu'aujourd'hui, nous avons un thème très, très, très sensible et très, très important en ce qui concerne les qualités recherchées dans une famille avant d'épouser leur fille ou avant d'accepter d'être épousé par leur fils. Donc, haala meɗen, ɗemngal meɗen Pular, wi'uɗen, ka aadaaji meɗen, piiji ɗaɓɓaaɗi ɗin e nder ɓeynguure. Si a yaltii fii jombugol jiwo, qualitéeji ɗaɓɓaaɗi ɗin e nder ɓeynguure maɓɓe, fii ya'a jombu ɓiɗɗo maɓɓe on, maa ɗum, si tawii wonii ko gorko on, vice versa, ko e taw hara an kadi debbo on, maa famille debbo on, ko kamɓe kadi ko ɓe waɗu les mêmes choses ka famille gorko on. Nesta Girassi Bayo, bonsoir, salamu alaikum. Binet Diallo, salamu alaikum. Fatoumata Bari, essayez de partager la vidéo. Déjà, il y a 17 personnes déjà, mais une seule personne qui a partagé la vidéo. Essayez de partager la vidéo au maximum parce que c'est un sujet, comme je vous l'ai dit. Mo kala e men hatonjini e jombugol, no hatonjini e jombeede. Donc, hannde non en aray eesen fof wallinen. Wono woowiri non, en hirse woni haa gaynen. Hutten. La qualité de ma vidéo est très floue. Mais anndaa si tawi na réseau mon on to. Merci quand même, Lims Power. Merci quand même. Voilà, je sais pas, peut-être c'est la qualité de votre téléphone ou bien le réseau. Parce que moi, ici, c'est à merveille. Ici, c'est à merveille. Binta Amoroya Diallo, Diallo mo So Diallo. Merci. Oui, Diallo mo So. A waɗani tun Diallo mo Bari. Diallo mo Bari Diallo, voilà. Ko ɗon ɓuri feewde. Harna Diallo mo So Diallo. Essayez de partager la vidéo au maximum. Je sais pas si vous m'entendez, Rama depuis l'Angleterre. Salam alaikum, sister. Fatima, Fatim Bari. Assalamu alaikum tout le monde. Dada, Dalaba Ditin. Wow, quand même. Machallah, Dalaba Ditin Ba. Salamu aleykum. Onon ɗoo ko, en fof ko en siɓɓe, kono onon enen ɗoo kadi en hiɓɓi ɓiti, Dalaba Ditin Ba. Machallah. Mamadou Diagne Diallo, tout le monde, je vous salue. Mamadou Diagne Diallo. Partagez la vidéo afin que je puisse vous saluer un à un, peut-être, avant qu'on ne commence, parce qu'aujourd'hui, nous avons peut-être que 45 minutes. Nous n'allons pas durer parce que ndiyan ɗan no saaƴude, donc la connexion n'est pas bonne. Aïssa Binti Fatima Diallo, merci beaucoup. Si c'était un peu flou, il a raison. Ah, d'accord. I'm sorry. Arrête, c'est le réseau, hein, c'est pas moi, hein. Voilà. Je sais pas. Oui, on entend très bien. Alhamdulillah, Rama Balde depuis l'Angleterre. Merci beaucoup. Aminata Sow, Aminata Bari. Aminata Bari. Et partagez la vidéo. Sinon, aujourd'hui, je tape bien fort les Sow. Mamadou Diagne Diallo, merci beaucoup, mon frère. Non, je vous en prie, c'est la famille. On doit vivre heureux. C'est le bonheur, c'est une page de bonheur. Monsieur Bari, je vous salue depuis la France, c'est un frère. Merci, Lims Power. Merci quand même, j'aime, vraiment, je vous aime parce que la manière dont vous, j'aime beaucoup les critiques, hein. Moi, je suis quelqu'un, j'aime beaucoup les critiques, j'aime qu'on me dise la vérité. Et j'aime qu'on me critique pour pouvoir réformer ma vie. Voilà. Donc, je sais pas si c'est flou encore ou si c'est pas, si c'est bon, je sais pas, tenez-moi au courant. Maintenant, la qualité est bonne. Machallah. Mais moi, ici, c'est un peu noir, hein. C'est pas. Et si c'est bon, regardez bien si c'est bon. Namasté. Non, on doit pas dire namasté, hein. Namasté, c'est pour les, ko fii heeferaaɓe ɓen. Sa wi'i namasté, ko fii heeferaaɓe. Anndi kamɓe si ɓe ari ka yeeso sanamuuru, ko nii ɓe watta. Ɓe na namasté. Ka sanamuuru. Donc enen non en watta ɗum, anndi kamɓe ko sanamu ɓe rewata. Jooni non an ko innata ko apkay seho, ma inna assalamu aleykum. Julɓe maɓɓe ɓen ko assalamu aleykum, ma inna apkay seho. Bari yahe, tumara cahe, bas, lanni. Mais namaste on, hay so on wowlaali, ɗum ɗon ko fii sanamuuji maɓɓe ɗin. Isaka Diallo, bonsoir, monsieur Barry. Bonsoir, Fatmata Diallo. Bonsoir, Ouke Boussoye. Essayez de partager la vidéo maximum, maximum. Fanta, Fanta, ma sœur, je suis de cœur avec toi. Je prie Allah qu'Allah te facilite où que tu sois avec tes enfants. Vraiment, ça m'a fait de la peine, Fanta, Fanta. Je suis de cœur avec toi, ma guerrière. Tu es une guerrière. Essaye de te relever, attache ta ceinture, essaye de te relever. La vie a plein de surprises, ma sœur. Sois forte. Sois très, très forte. Il ne faut jamais baisser les bras au nom de l'amour. Il ne faut jamais baisser les bras au nom de quoi que ce soit. Prends soin de tes enfants, rends-toi belle, prends soin de toi où que tu sois. Il faut faire regretter les ex. C'est ça. Quand tu es divorcé, il faut passer par tous les moyens pour faire regretter ton ex, pour montrer à cette personne que vraiment la personne a perdu une personne de valeur. Au moment que vous étiez ensemble, hari wala yiide, wala nande. Maintenant que vous êtes séparés, ko on tuma non anndata jaka ko a neɗɗo marɗo valeur. C'est comme ça on détruit les ex. Prends soin de toi. Tu gardes une mentalité forte. Tu gardes tes enfants, tu te rends belle, tu fais le sport. Yaeba, bonsoir, comment ça va? Vous allez bien? Donc, Fanta Fanta, vraiment aujourd'hui, hier, pardon, quand tu m'as appelé, vraiment, j'avais les larmes aux yeux. J'avais les larmes aux yeux. Prends du courage, ma sœur. Je suis là avec toi. Ne crains pas, Inch'Allah Rabbi. Tu seras la vaincante. Tu seras, Inch'Allah, la guerrière. Ams, ye, Ams Vems, salut mon grand frère. Bonsoir, où que vous soyez. Mi salmina mo kala e moɗon. Donc, hannde haray, essayez de partager la vidéo au maximum, je vous en prie. Hannde kadi, en hatonjina waɗangol ɗo goɗɗo, il faut liker, il faut mettre, inini nanana, il faut partager. En hatonjina ɗum hannde kadi, parce que en wowtondiri. Ici, c'est une page de bonheur. Sans langue de bois. Sans langue de bois. En hirse haa laaɓa poy, itten guringi, itte, senndiren teewu e coowo wallinen. Mo kala suɓo. Mouctar Sow, bonsoir, comment ça va? Donc, an non Mouctar Sow, il faudrait enlever le son là, tu mets Barry. Sinon, aujourd'hui, hannde, je te tape fort. Mariam Diallo, bonsoir, comment ça va? Merci pour le cœur. Essayez de partager la vidéo au maximum. Donc, comme je le disais, page men on ɗo, ko zéro, zéro stress. C'est du bonheur. Où que tu sois dans le monde entier, on vit le bonheur. Voilà. Wota jaɓu goɗɗo stress ma, ko satti wo ko satti. Ko satti wo ko satti. Ta jaɓu wonɗo wo wonɗo stress ma. Ko nde wootere wonɗa e wuurude. Amara ɗi wuurata ɗi mum, nde wootere pet. Si on nde wootere ɗon non boniriima, a annda ko taweta yeeso to haray. Salamu aleykum. Voilà. Fafaya Habilabi, bonsoir. Fatoumata, Fatima Sow, bonsoir tout le monde. Adama la Mamoune Diallo, salam alaikum. Donc, nous sommes à 42. Comme ça, essayez de partager la vidéo. On va commencer. Wi'uɗen, mo kala e men hatonjini e jombugol. Sonnaaɓe no hatonjini e jombeede. Adama la Mamoune, bonsoir. Donc, jooni non, worɓe ɓen hino ɗuuɗi, naa ɓe fow duwa jombude. Worɓe ɓen no ɗuuɗi, naa ɓe fow duwa okkeede ɓeyngu. Rewɓe ɓen kadi no ɗuuɗi moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non kadi no triple worɓe ɓen. Kono naa kadi fow jombetee. Woɓɓe ɓen ko yaa yi'u, accaa ɓe ka yiɗaa ɓe ɗon, huccaa, fewtaa ga. Wonaa rewri ka ɓe rewri. Jombeteeɓe ɓen kan non, ɓen ɗon ɓe ɗuuɗaa. Jooni non, ko fii worɓe kelɗuɓe jombeteeɓe ɓen, jombooɓe ɓen, haanuɓe okkeede ɓen ɓeyngu, e jiwɓe haanuɓe jombeede ɓen. Hannde ko fii ɓee ɗoo yewteten fii mum seeɗa, ko ɓuri fanɗugol, raɓɓindinen hannde, parce que ndiyan an no saaƴude ta réseau on kupoy. Donc, wi'uɗen, si woni jooni an o sagata, fuɗɗoren jooni, an sagata on, si ɗa arde, Ousseyni Amadou. Oh, Ousseyni Amadou, salam alaikum, mon frère, comment ça va? Tu vas bien? Depuis Mumbai, je te salue, je salue le grand frère. Respect, big respect à toi. Ousseyni Amadou, mon frère. Ah, aujourd'hui, on n'a pas essayé de causer parce que toute la journée, je faisais des courses avec les enfants. Mais demain, Inch'Allah. Masha'Allah. Ousseyni, vraiment, je suis de cœur avec toi. Essayez de saluer mon Ousseyni Amadou, c'est mon styliste, c'est mon coiffeur, c'est mon tout. C'est mon compagnon de l'Inde, mon compagnon de Mumbai. Ousseyni Amadou, l'homme du Niger, un homme guerrier, pas sondé. Fatoumata Binta Diallo, bonsoir. Sow Petit Sow, Bari Petit Bari. Eyo, on salminaama fota. Ko Bari Petit Bari, naa Sow Petit Sow dey. Taïbu Costa Sow. Donc, arten ka thème meɗen, wonaa debbo fow jombetee. Wonaa debbo fow jombetee. An on sagata, si a yaltii fii jombugol, ta naatu e ɓeynguure ka naatuɗaa woo. Si naa ɗun a yaaday ko yaaduɗaa e mun woo. Mo yaadi e ka yaadi e mun woo, o hewtoytaa ka o fokkiti ton. An e makko on hewtidoytaa ka fokkitiɗon ton. Donc, naa ka woni o naatetee, naa cuɗɗin fow naatetee. Goɗɗi goo ko a yi'uɗi wona on kawtal, goɗɗi ko a hayno ɗi waɗaa nii, goɗɗi ɗin araa naata. Jooni non ka naateteeɗi mun ɗin, ko ɗun ɗon yewte fii mun hannde. Jooni non wi'ɗen, si an o sagata a hewtii ka jomba, hiɗa faalaa jombude, ko honto yahataa jomba? Ko adii kon taw, si hiɗa faalaa jombude jiwo, a yi'ii jiwo on, jiwo on waalanike ma ka mbaadi makko, ɓay ko ɗon taw adii. A yi'ataa goɗɗo boofoojo, wi'aa ɗa faalaa mo. A yi'ataa goɗɗo no waɗi accident, ɗun ɗoo fow no barmi, no boni, wi'aa ɗa faalaa mo. En fow eɗen anndi, en fow eɗen yiɗi ko foti kon, ko goonga. Donc, debbo on no jombiree piiji nayi. Debbo no jombiree piiji nayi. Go'o go'o on fii jawdi makko ndin, fii dambe makko ɗen, fii ŋari makko kin, e fii diina makko kan. Jooni non, ɓee ɗoo fow si yaniima hannde, yaniima fii jombugol, ko hombo duwaɗaa jombude? Ka raɓɓindigol wi'en ko jon diina on. Fii honno jon diina on? Parce que si tawi ko a jon diina, kan kadi ko o jon diina, problème ɗuuɗataa e nder nden ɓeynguure ɗon. Parce que jon diina on, o hulay Alla, o hulata, c'est que wonaa an o hulata, sakko no waɗa piiji goo ɓaawo maa. Wonaa an o hulata, wonaa an o hulata si o wona infidèle. Wonaa an o hulata si o ɗuyta dépense ji maa ɗin. Wonaa an o hulata si o janfo maa. Wonaa an o hulata si o yaha ka o faalaa yahude woo. A faami? Wonaa an kadi o hulata si o wowla ko faalaa wowlude woo. Donc, si tawi woni ko jon diina, haray mo hula Alla. Kala ko woni o ƴetta e hoore makko, o ndaara e hoore makko taw si o waɗa. Aimons-nous vivants, Diallo Fatoumata Binta. Je vous tire mon chapeau. Aimons-nous vivants, ko en yiɗindiri hiɗen wuuri. Donc, jooni non, si a jombii o jon diinaajo, ko oo ɗoo mari qualité ji ko ɗaɓɓetee kon fow. Si a heɓii non jon diinaajo, labaaɗo, jon dambe, jon jawdi, mon frère, haray an on a heɓii 50% aduna on ɗoo, ko ɗaɓɓetee kon 50%, haray an on a heɓii. Heddike laakara on. 50% on, ɗun ko a sedduɗon laakara. Parce que si a heɓaali debbo kelɗuɗo e nder ngurndan maa ɗan, si a heɓaali debbo kelɗuɗo, haray aduna maa on, haray ko 100% a perday mo. Nga rewruɗaa o, a perday aduna maa on. Nga rewruɗaa o. A waawataa rewgol Alla moƴƴa. Si ɗa ɓitti, a rewataa Alla moƴƴa koy. Si ɗa wondi e ɓeyngu maa mo fiddi, mo sonju maa, himo sonju maa ka memmende ɗoo ko yiite. A waawataa juulugol ko kelɗi koy. A waawataa ɗaanagol kadi ko kelɗi. Hay huunde a waawataa ko kelɗi. Donc, ko ɗun waɗi onon ɓee sagataaɓe jombaali ɓadee ga, taagee ɓe. Kala annduɗo sagata faalaaɗo jombude, o jombaali taw, taagee mo ara. Kala jiwo fokkituɗo jombeede, taagee mo ara. Parce que ɗoo, il n'est jamais trop tard. Hiɗa waawi accugol haa ñande weeta e haaju, annila haaju maa on. C'est possible. Vaut mieux tard que jamais. Na ya jombu on tigi, na ya accu haa on tigi jomba naata, yi'a ella on ada jombude mo, wi'a jooni ɓay a jooni waɗi, haaju on hewti, jooni je vais patienter, jooni mi fawike e Alla. A fawike e Alla, a fawaaki e Alla. Parce que a yi'i Alla holli ma ella makko on. Hiɗa wawno firtugol ado haaju on. Jooni non si woni haa haaju on hewti, a wi'i an a accidi, a fawike e Alla tun directement a jombi mo. Si o naati ka ma, Alla accidete e makko. Voilà. Ko ɗun waɗi si Alla okkori en gite, okkori en hakkil. Ko fii ya yi'u ko a hollaaka, miijitorɗaa hakkille maa ɗen, tu agis. Non si fawɗaa e Alla. Ko non waɗetee. Anniyoɗaa haa gay a yi'ii, welii ma. Anniyoɗaa non ka wonkii maa, vraiment ɗun ɗoo welii ma, kono faalireɗaa non, hakkille maa ɗen jaɓi, toɗa, fawoɗaa non e Alla wonde jomba on tigi. Kono so a ari ton a yi'i ŋari makko kin, a accii ɗon, alan, en fin de compte, aroy haa a yi'i jikku makko bonɗo on. Hara haaju on waɗaaka taw, kono ɓay haaju on taƴaama wi'aa ɗon a firtataa, fii ɓay yaw yi'ude jikku makko bonɗo on, mon frère, hara na di hoore maa e teena yeeya. Dawgol, ñallugol takkaade no ɓuri dawgol yoolaade. Ñallaa takkagol fello ngon fii taa yoolo. Ɗun no ɓuri dawoowo subaka tun wi'a fip, o ara o nanga ndiyan ɗan o yoolo. On ɗon si o alaa hettaade. Donc, wi'ɗen jooni non ko honɗun haanɗaa ɗaɓɓitude? Recherche ko honɗun haanɗaa waɗde fii anndugol hii o debbo mo wonɗaa jombude ɗoo, famille makko on hino kelɗi. O gorko faalaaɗo ma jombude ɗoo, famille makko on hino kelɗi. Ko honno anndirtaa ɗun ɗon? Ko adii kon tawo, ko yaa eto taw yahaa ka ɓeynguure. Yahaa ka ɓeynguure. Hara naa yaa wowlan hay fiancé maa mo faalɗaa jombude on hiɗa yawde ka maɓɓe. Ko yaa surprise ɓe yahaa ka maɓɓe. A faami, yahaa law, wano ado futuro. Hara non, hiɗa janngi Faatiha goy, hara Faatiha no selli goy, hara Faatiha no selli, Qul Allahu, Falaqi, Naasi kadi no selli. Donc, si wonaa ɗum, a yehii woɓɓe goo ado futuro on, ɓe inni, "Bisimilla, julnana en ɗon, menen men heɓi ɗum nokku goo." Yaha tun fii ƴamgol tun, hewta futuro, hewta tun, ɓe nawa, "Bisimilla, tafaddal, julna en." Hee, Ceerno, si tawi ko a togjo, si a hewtii ɗon, si inni on neeɓay teemondirde ɗon, on neeɓay teemondirde ɗon. Si tawi non a waawataa ɗon Faatiha, a waawataa Qul Allahu, Falaqi, Naasi, kala ɓe okkirta ma ɓe ɗon. Parce que ɓe annday a, na a jon diina. Ko dariɗaa woo non ko dariɗaa ɓe, ɓe anndi na a jon diina. Donc, ko tawata aɗa hunji Faatiha, yaha hewta ka ɓeynguure. Si a hewti ka ɓeynguure, ado taw a naatude taw, il faut ƴettu tan seeɗa ka ɓaawo kuur. Ka ɓaawo kuur, observa. Honɗum observanta? Si tawi woni sonko, sonko hino waɗde ka ɓeynguure. Eɗen anndi ɓeynguureeji ɗin ko ɓuri kon fof sonko waɗay. Kono, gonga soso ɓen, a baaboore ma. A boore ma. Fof sonkete kono a baaboore ma. Ara darɗa ka ɓaawo kuur. Wona wano 15 minutes, 20 minutes. Faamina ko wolinkinagol téléphone maa ko goɗɗum ɗa ndaarde. Jentoɗa, annda hihi. Alaa e sonkude. Si naata, parce que si ɗum sonkude tun a naati nder ton, a yi'ay ko a faalano ka yi'ude, famille on kamɓe kadi ɓe hersa ma. Tawa a gayni yi'ude. Ɗum no waawi argol naata e hurgo hara konkaali. Ara tun uddita naata tawa wonɗo nder ton on tawa o wirtike ma, an kadi a hersii mo. Labaaka, ko ɗum waɗi a konkay. Jooni non si a arii haa a hewtii, wonaa tun naata vup, waɗa ko mi wii maa kon ɗoo, habboɗaa seeɗa, jentoɗaa seeɗa. Si tawii woni sonko alaa e waɗde, konkaa non naata. Si woni a naati, naatiraa kadi needi, naa naatoowo kadi o yahoowo ka goreejo mum. Ko a naatir needi, hara kadi wonaa yaa uggino waɗaa nii. Wonaa yaa uggino waɗaa nii, no. Ko bonɗo, si a uggini ka waɗi nii ko a bonɗo. Nii, no, no, no. Ko yaa ndaaru ɓe ka gite. Si tawi woni tu ne te reproches rien, fus alaa ka reedu maa gaa ko boni, ka ɓernde maa. A reproche de rien, ta ndaaru esiraaɓe maa nii, ɓe wowla gaa ɗa uggini, waɗetaake. Regarde-les dans les yeux, fondon. Jooni non si on fondii seeɗa, waɗaa ni, sanjiraa ni, maa sanjiraa ni, ka nano maa ka ñaamo. Kono ta waɗu nii, si a waɗii nii, c'est un signe d'infériorité. Ko ɓenta kon l'infériorité. Si a waɗii nii tun, c'est un signe d'infériorité. Ko bonki, ta jaɓu. An esiraaɓe maa, si ɗon fondi, ɗon yewtude, on fondi, on yewti, e nder ko yewtuɗon kon, ɓe ndaari ma haa ɓe hinƴaali, an waɗu nii, helu gite, waɗaa nii, maa hela gite, waɗaa nii. Kono ta uggino, ta uggino, o ta tiggito. Ça, ce sont des signes de politesse. Wano minen sifa menen, si a waɗii ɗum ɗon, hara minen anndi déjà qui tu es. Kono si tawi woni a ugginike, ella waɗay. Ça, c'est une soumission. Donc, si a ari a hewti, etoɗaa anndaa e nder ɓeynguure nden. Ene, ko neeneejo on fewjata e nder ɓeynguure ɗoo, kaa ko baabaajo on? Premier caractère. Ko ya eto anndaa, est-ce que ko neeneejo on woni e fewjude, kaa ko baabaajo on? Si tawi woni ko neeneejo woni e fewjude, si baabaajo on ɓe maaki tun, yummiraaɓe ɓen réplique, mon frère, waynoto hoota. Ko yummiraaɓe waɗi kon moodi maɓɓe, si a jombi ɓiɓɓe maɓɓe on ɗon, o naadoyte yiite jahannama. Fijirtaake. Fijirtaake. Si a tawi non ko mawɓe ɓen, si ɓe maaki, "E, hajja, waɗane lan huunde kaari, awa Alhaji, mi nani, hiɗa jooɗi." Maa ɓe waɗi oy tun ɓe addi, mon frère. Ɓee ɗoo ko esiraaɓe ni. Ko ɓee ɗoo esiraaɓe ɗaɓɓetee. Kono si a tawi yummiraaɓe no sonka, no sonka, no sonka. Baabaaɓe ɓen no tooli, yummiraaɓe no wowla tun no sonka. Mon frère, to a tora e ndiya yarteɗan, waɗu feere hoota. Ko aranoɗaa kon ɗon newotaako, ɗon newaaki. Si naa ɗon a haray mawɓa ko mawɓuɗaa o yaha. Ko ɓen yummiraaɓe ɗon jooɗoto e ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓe waɗa yiite ma haa yejjita ko honno ɗum fii aduna. C'est des choses que c'est très, très important. Kono buy e meɗen wattata hakkil, si waɗi piiji nde no jomba. Donc, si woni no laaɓaniima wondema baabaajo on ko kamɓe fewjata, si ɓe maakani ala hajja en, hajja en ma na tawa hajja en hewti, huunde kaari, awa nane, awa Alhaji, mi nani miɗo waɗde. Mon frère, c'est des bons signes. Ce sont les bons signes. Ko hikki ɗum ɗon, ndaara yummiraaɓe ɓen, yummiraaɓe ɓen no hannde kadi. Ko honno ɓe wondiri e ɓeynguure maɓɓe nden? Hay si ko beru 30 minutes wonɗaa ka nder ɓalle maɓɓe ton, ƴettu tamma on, hara hawjaali hootugol. Waɗu 30 minutes ma 1 heure de temps, ma 1 heure, même s'il faut 1 heure 30 minutes, seulement pour observer. Ndaara bureau en, mais c'est-à-dire ta future belle-mère, ko honno ɓe woni e wondirde e ɓeynguure nden nder ton, jiwɓe ɓen, paykoy koy, e mo faalɗaa jombude on tigi, ndaara ko honno ɓe wondiri. Si tawi yummiraaɓe ɓen ko ñaaɗuɓe, bona, bona si ɓe ñaaɗi. Kono si tawi woni non hiɓe ɓutti, hino deƴƴi wa ndiyan, ko ɓuri kon haray kuuɗe no moƴƴa, naa non ɓe fow, kono woɓɓe kon no ɓuri kon si ɓe deƴƴi ko bonki. Il faut faire très, très attention entre la différence. Si tawi woni hiɓe ñaaɗi, esiraawo ñaaɗuɗo no moƴƴi, ha, parce que si tawi woni hiɓe ñaaɗi, ko hasii kon goɗɗo si o ñaaɗi haray o bona. Ko hasii kon, si woni tun haa goɗɗo, woni gorko, woni debbo, si o ñaaɗi tun, anndu ga haray c'est bon. Parce que fii honɗun kanko o jaɓataa mone on maro ga, o dégagé woni. Ko waɗɗaa mo ko ɗon woni ɗon ittude. Saka ɓen ɗon esiraaɓe, c'est bon. Jooni non observa silencieusement comment elle agit avec sa famille, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ainsi de suite. Ndaara comment il agit. Si tawi woni ɓe agira wano yaaroowo sariya, wano waɗoroowo sariya, c'est des bons signes. C'est un très bon signe. Donc, tammu ɗun, kamɓe esiraaɓe maa ɓen, wota hersu ɓe, memminan ɓe haala. Memminan ɓe haala important. Yewtaa ɓe, an e maɓɓe yewton en profondeur. Anndi ɓe Pullo Fuuta wi'ay wo si ɗenngal toowi hakkille soray. Sa yewtidi e maɓɓe en profondeur, a heɓay e nder yewtere mon nden ko hoccuɗaa. Kamɓe kadi non ɓe heɓay ko ɓe hocci e nder yewtere maa nden. Kono an importance objectif maa on ko yo a hoccu, naa kamɓe ko ɓe hoccata kon de, parce que ko an ari no faalaa. Donc, ko yo a eto hoccaa e nder yewtere mooɗon nden, anndaa ɓee yummiraaɓe ɗoo ko mokobaaɓe nii, ɓee yummiraaɓe ɗoo ko hersuɓe nii, ɓee yummiraaɓe ɗoo ɓe nanndan ma e ɓe alaa problème. Naa fii jiwon tawde, ko fii esiraaɓe maa ɓen taw wonɗen e mun. Etoɗaa kadi ndaaraa baabaajo on, baabaajo on, si a tawii baabaajo on, himo waɗi culotte, himo waɗi culotte simple, waɗi débardeur, mo jinnditoo. Mon frère, ta jombo ɗon dey. A tawi esiraaɓe maa gorko on, ɓe faalɗaa jombande ɓen, ɓe waɗi débardeur, waɗi culotte, ɓe jinnditaade ka nder suudu maɓɓe. Ta memu dey. Ɗon hersa alaa ɗon. Ta ɓado. Si a ɓadike tun, a ninsoyay. Ko ɓuri kon, un bon père de famille, sa tawii mo ka makko, ko hasii kon haray ko kaftaano o waɗi. Si tawii naa kaftaano o waɗi, haray mo waɗi conci timmuɗi. Hara ka ɓeynguure makko koy, naa taw hay ka yaasi ka ɓeynguure makko. Kono sa yetay mo waɗi kiloti mum, jooɗi. Jiɓɓe makko ɓen no naatude yalta, ɓiɓɓe makko ɓen no naatude yalta. Haray machallah, sa memi ɗon, hara memi. Bari mo bari, sali, bari mo bari. Hiɓe jam, hiɓe jam, ko jooni jooni, mi harbi ko jooni jooni ɓe seeni ɓe ka maɓɓe to, ɓe arbi arno meɗen yewtude seeɗa, ɓay yewti direct on, ɓay ɗon anndi ko leer waɗɗen, donc ɓe seenike taw haa ɗum on gasa, mi yaha mi tawoya ɓe. Donc, eto ndaara, observa, yimɓe esiraaɓe maɓɓe, si ɗon yewtude, en yewti en profondeur, har naa kadi yaa muuto haa manka ɓe respect, quoi, yewtuɓe anndi. Hino woodi no yewtira mokobaa, tawa sa yewtii mo, e nder ko yewtaa mo kon,